كثرة الاستغفار والتوبة إلى الله. Иза АллахӀ Делега хьайн гечдар дукха дехарий, тобанаш ахь дукха дарий. Иза дукха хьуна рицкъангахь шорто еш, рицкъангахь хьуна беркат деш хила долуш долу бахьанаш цхьа бахьана. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ХӀудах лаьцна дуьйцуш. Эцу ХӀуда шен къоме аьлларг Къуръан чохь АллахӀ Дала хьадалийна. ХӀудас аьлла-кх: «ويا قوم», хӀай сан къам аьлла. Шен къоме царна хьехам беш боху цо: «استغفروا ربكم», шайн Деле шайн гечдар дехийша шайн къиношна. «ثم توبوا إليه», шайн гечдар дехий, шаьш лелийначуьнца АллахӀ Деле тоба дай тӀедерзийша. Йокъалла хӀоьттина хилла царна. «يرسل السماء عليكم مدرارا», нагахь санна аша и болх бан, АллахӀ Дала шуна дезачу догӀа латтор ду шуна. И стигалш тӀеелхор ю шуна. «ويزدكم قوة إلى قوتكم», шайгахь долуш долу даьхнех АллахӀ Дала кхин беркат дарца а, аса даьхненгахь, аса хьолехь, ницкъангахь са а догӀур ду шу аьлла.